السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. إذن ass-agi ay aytma, ad nkemmel بحول الله تبارك وتعالى شرح كتاب الحج. Axir nnuqṭa ay aytma, ma tecfim, awacu i neḥbes ɣur-s, المواقيت. Wa Nnabi عليه الصلاة والسلام ay aytma, mi d-ilḥeq مسألة النسك، مسألة الحج، ألا وهي حجة الوداع، iqqar-as Nnabi عليه الصلاة والسلام: خذوا عني مناسككم، خذوا عني مناسككم. Yeɛni, ḥefḍem ɣur-i, lemdem ɣur-i, ṭṭalem ɣur-i, خذوا عني مناسككم. المواقيت, nenna-d هو جمع ميقات. Walmiqat ay aytma, nenna-d acḥal i llan anwaɛ n lmiqat? Sin. ميقات زماني، ميقات مكاني. Miqat yesɛa lɛalaqa d lweqt, miqat yesɛa lɛalaqa waḥid umkan. Nenna-d lḥeǧ, ma yella tecfim, aseqsi i kum-d-kkiɣ dders iɛeddan, aweq izmer ad ibdu yiwen nniya ad iḥuǧ. Nenna-d المواقيت الزمانية للحج. Lweqt deg ccreɛ ara ad ibdu lḥeǧ. Nenna-d acḥal ay aytma? Menhu i yecfan? 3 cchur. D acu-ten? Cewwal, Dhu Lqeɛda, Dhu Lḥiǧǧa. Llan kra xilla n lɛibad nwan annu lḥeǧ ibeddu deg Dhu Lḥiǧǧa kan. La, lḥeǧ d ṣṣeḥ, lmawaqit i ibeddu lḥeǧ, lweqt i ibeddu lḥeǧ, ibeddu deg Ɛarafa. Walakin nniya, aweq izmer ad tkecmeḍ s nniya ar lḥeǧ. Nniya n lmesmuḥ, sɛid Cewwal, Dhu Lqeɛda, Dhu Lḥiǧǧa. Bimeɛna, akken i d-nniɣ deg dders iɛeddan, deg tura, zemreɣ ad ruḥeɣ, ad xedmeɣ nniya, لبيك اللهم حجا. Ad ruḥeɣ, lseɣ libas n liḥram, ad xedmeɣ nniya. Walakin lmuckil anda llat? Lmuckil ma yella truḥeḍ, nenna-d anwaɛ n nusuk, anwaɛ n lḥeǧ, ay aytma acḥal? Tlata. Nra ayen d-iḍekkren. Ha? Lqiran, lifrad, tamattuɛ. D wiki anwaɛ n lḥeǧ. Amek nniya ara tkecmeḍ lḥeǧ-inek? Lmuckil, nenna-d faraḍan, ddufuɛat i yettruḥun timezwura par rapport ddufuɛat i yettruḥun tineggura, d-nini mačči kif kif. Lukan faraḍan ad iruḥ yiwen tura ɣer lḥeǧ, wa ad iruḥ بنية القران neɣ بنية الإفراد. Muckila. Iwacu? Ad lseɣ libas n liḥram, ad ruḥeɣ لبيك اللهم حجا وعمرة, lifrad, neɣ لبيك اللهم حجا, bimeɛna ad qqimeɣ s libas-inu n liḥram mi d ayweq? Ami d Ɛarafa. D kra neɣ xaṭi? Wa tɛaṣuḍ meḥḍurat liḥram. Balak rriḥa, bad n tkrantid, balak ad tkupiḍ ccɛer-ik, balak ccajara, ur tzemreḍ ara. Zi-s leɛtab. Walihada, wikni ddufuɛat timezwura i yettruḥun, yeɛni mi ara d-tili matalan, mazal 10 ad ibdu lḥeǧ, 20 ad ibdu lḥeǧ. Laɣlabiya ttruḥun s بنية التمتع. Ttruḥun ara s niyat lifrad, ad iqqim akken s libas-is liḥram 10, akken ad ruḥeɣ بنية التمتع. D acu ttamattuɛ? Mi ara ad ixdem lɛumra-ines, mi ara ad ixdem nniya-ines, لبيك اللهم عمرة, ad iruḥ s nniya n lɛumra. Wa ad iruḥ, wa ad ixdem lɛumra-ines, mi ara ad ifak lɛumra-ines, ad iseṭṭel ccɛer-is, xlaṣ. Ad iqqel kullec ɛadi, ad iles lqecc-is, kullec yeǧǧuz. Ad iqqim armi d ayen ass n 9, ad iɛawed ad ixdem nniya n lḥeǧ. Yeɛni ad yili libre, deg 10 yyam-nni ad iddu deg Makka, ad ixdem ayen yebɣa. Acexṣ ɛadi. Laɣlabiya ttruḥun s بنية التمتع. Ma yella iruḥ, qal matalan yawm 6, yawm 7, yawm 8 di lḥiǧǧa, yeɛni qqimen-as-d ussan kan akka, yumayen neɣ yiwen wass, neɣ 3 yyam ad ibdu lḥeǧ. Llan ttruḥun s بنية القران. بنية القران. لبيك اللهم عمرة وحجا. Iruḥ ad ixdem lɛumra, umbeɛd ad iqqim akken muḥrim. Ad iqqim akken muḥrim. Acḥal ara d-iqqim uḥrim? Yumayen, drus. Wa ad ikcem biniyat, wa ad ikemmel lḥaǧ-ines. Ikemmel lḥaǧ-ines. Ama biniyat l-ifrad, qqimen-as matalan yumayen i lḥaǧ. Yumayen i lḥaǧ. Ad iruḥ mubacaratan, mi ara d-ilḥeq ɣer lmiqat, d aya ad neḍker, ncallah, lmawaqit. لبيك اللهم حجا. Iruḥ mubacaratan s nniya n lḥaǧ. Wa ad ilḥeq ɣer dinna, ad iɛass mawsim Ɛarafa, ad yili Ɛarafa, xlaṣ. ولهذا aytma, المواقيت الزمنية بالنسبة للحج 3 شهور. الحج أشهر معلومات. Cewwal, Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa. المواقيت الزمنية, d tayaki i yellan وقتها النبي صلى الله عليه وسلم لكل بلد. بمعنى أن Mekka tesɛa lḥudud. Walḥudud n Mekka, lḥudud n lḥaram, yellan deg ccamal, neɣ yellan deg lǧanub, neɣ yellan deg ccerq, neɣ yellan deg lɣerb, mačči kif kif. Mxalafent. Ṛebbi lɛalamin yenna-d: وأذن للناس في الحج يأتوك من كل فج عميق. Kul yiwen s ansi ara k-d-yas. Ḥetma Mekka tejmeɛ-d le monde merra, kul yiwen tansa s lǧiha i d-ikcem. Tesɛa xilla n tewwura. Tewwura-yi, d tayaki i d lmawaqit i iǧɛel-it Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mi ara d-ilḥeq ɣer din yiwen ar dinna, sinna ara d-ibdu liḥram-ines. Iqqar-d Ibn Ɛebbas رضي الله عنه: وقت النبي صلى الله عليه وسلم لأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة، ولأهل نجد قرن المنازل، ولأهل اليمن يلملم، وقال المؤلف di daɣen, irna-d: ولأهل العراق ذات عرق. قال المؤلف: وإنما يؤمر أن يحرم من الميقات، وميقات أهل الشام. Ad ibdu. Lḥaǧa tamezwarut ad nebdu. وإنما يؤمر أن يحرم، بمعنى الإحرام d acu-t? D rrukn. أركان من أركان الحج والعمرة الإحرام. Ḥefḍent. أركان من أركان الحج والعمرة الإحرام. وإنما يؤمر أن يحرم من الميقات. D aya yenna-d: وميقات أهل العراق ذات عرق. Xaṭi, ɣad أهل الشام. وميقات أهل الشام ومصر وأهل المغرب الجحفة. Iwacu i d-yenna aytma lmuallif-agi, Ibn Abi Zayd al-Qayrawani, عالم من علماء المالكية, yellan d iqdimen, yenna-yak lmiqat أهل الشام d Maṣer وأهل المغرب, jemɛet akka Tunes, Lezzayer, Lmerruk, la Mauritanie, أهل المغرب. Yenna-yak lmiqat-nsen هي الجحفة. هي الجحفة. Ǧuḥfa yellan tebɛed f Madina, f Makka Lmukarrama, 160 kilomètres, وهي التي تسمى حاليا رابغ. Tebɛed f Makka 160 kilomètres. Iwacu i d-yenna Lǧuḥfa? Li'annu aytma zik, zik, ur telli ara awwalan qanat Ssuways-ayi yellan tura meɛruf-itt deg Maṣer. Lqana lmaiya, lǧisr-nni yellan gar Maṣer, i irebṭen Maṣer, waḥid Asiya. Qanat Ssuways. Zik ulac-itt, ur tegzist ara. وحاليا كذلك aytma, yella-d ttawil, lḥemdulillah. Llant ṭṭa'irat. Yiwen ma yella yebɣa ad iruḥ ad iḥuǧ, ya imma ad iruḥ ar Lmadina, ya imma ad iruḥ direct ar Makka. Ma yella iruḥ ar Madina, tura ad nelḥeq ɣur-s, neɣ ma yella iruḥ ar Makka, mačči kif kif. Zik aytma, akken i d-nniɣ deg dders iɛeddan, mi ara d-asen deg Lmerruk, deg la Mauritanie, ad ɛeddin deg Lezzayer, deg Lezzayer ad kecmen Tunes, deg Tunes ad kecmen ar Maṣer. Mi ara d-leḥqen ar Maṣer, mi ara d-leḥqen ar Maṣer, anda ara d-kecmen aytma? Ar Lurdun. Ulac qanat Ssuways. Ulac. D asif kan, zemren ad kecmen ar Lurdun. Mi ara d-kecmen ar Lurdun, amkan i sen-iqerben i wakken ad ruḥen ad ḥuǧǧen, Lǧuḥfa. Yebɛed 160 kilomètres f Makka Lmukarrama, ad leḥqen ar dinna, dinna ara d-bdun liḥram-nsen. Tura mi ara truḥ s l'avion, ddufuɛat timezwura ara d-iruḥen, ad ruḥen mubacaratan ar Madina. Kni nruḥ Ad nẓer deg Lmadina, wa nẓur lqabr n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, wa nekcem ɣer Rawḍa, wa nṣelli f Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, wa nẓur ccaraf, nsellem f Nnbi, nsellem f Abu Bakr, nsellem f Ɛumar, wa nẓur Quba, wa nẓur Jabal Uḥud, zziyarat, Masjid di Lqiblatayn. Illa. Wa kan ctik min ssunna. زيارة يؤجر عليها. ومن صلى في مسجد قباء، من توضأ من بيته وزار، صلى ركعتين في مسجد قباء، كان كعمرة تامة. كعمرة تامة. Illa. Acu ara yexdem dinna? Mi ara d-iffeɣ seg Lmadina, wa ad ibdu nniya-ines, ilḥeq-d mawsim lḥeǧ, wa ad iruḥ ɣer lḥeǧ. Anda ara iruḥ? Ad iruḥ ɣer Di Lḥulayfa, ما يسمى الآن بأبيار علي. Ad iruḥ mi d Abyar Ɛli. Qabla, daya, lmuallif yestebɛed s deffir, ad nehder ɛla kulli ḥal, mbeɛd lɣusl ila axirihi, meḥrumat الإحرام، محظورات الإحرام, ad nehder fell-asent in ca Allah, walakin tura ad nehder fi lmawaqit. Idan miqat Lmadina huwa Di Lḥulayfa. Miqat nekni, Maṣer, Lezzayer, kada wa kada, anda i k-iqreb. ولهذا yenna-d lmuallif daya, في الآخر, yenna-ak: ومن مر من هؤلاء بالمدينة فواجب عليه أن يحرم من ذي الحليفة. Yakni tura d Izzayriyen, d Maṣer. Ma yella truḥeḍ ɣer Lmadina Nnabawiya, bimeɛna annu lmiqat amezwar i k-d-iqerben, tuḥrim deg lmiqat-nni. Ur s-teqqareḍ ara xaṭi Lmadina, umbeɛd tixer kan ad leḥqeɣ ɣer Lǧuḥfa, lianna d win i iqerben, xaṭi. Lmiqat amezwar i k-iqerben, deg sina ara tuḥrim, من هؤلاء. Ma yella truḥeḍ s l'avion, dayi tura ad iqqim ickal, ad nnebbeh ila mulaḥaḍa muhimma jiddan. Liannu aytma, nniɣ-d من أركان الحج الإحرام، والإحرام من الميقات، ومن تجاوز الميقات من غير إحرام, balak tessalem-as mliḥ, فعليه دم. Tessalem-as tayi, فعليه دم. Acu meɛna فعليه دم؟ Iruḥ yiwen deg ssayi, ad iḥuǧ, isha ur ixdim ara nniya. Nniya n liḥram-is deg lmiqat. Iɛedda lmiqat, imekta-d. Bimeɛna iruḥ-as nniya. Iḥram, ixdem lḥeǧǧ-ines d lɛumra akken s nniya. عليه ماذا؟ عليه دم. Bimeɛna ilaq ad izlu ikerri deg Mekka, ad yaɣ ikerri, wa t-izlu deg Mekka, wa t-iṣeddeq f lfuqara, d tayi i d lkeffara-ines. Liannu iǧǧa rrukn من أركان الحج. ولهذا نقطة مهمة جدا. D acu-tt? Nniɣ-d aytma, wi akken ad iruḥ mubacaratan Lmadina, ishel. Isɛa listaɛ. Wa kan ctayi dawr lmurcidin muhim jiddan. Lɛibad yellan ur ssinen ara, lɛibad ur ttuḥwaǧen ara niwelhen. Wagi lḥeǧǧ aytma iwɛer. Balak liqillat lmurcidin, iwɛer mliḥ. Mi ara iruḥ ɣer Lmadina, ishel. Madina, ad faken kada, nruḥ ɣer Di Lḥulayfa. Ruḥen ad ṭṭfen afurgu, illa listaɛ, illa lweqt. U mi ara tleḥqeḍ ar dinna, masjid lmiqat, illa anda ara tettwecceḍ, illa lmayḍa, illa kullec, illa ttawil. Lmuckil, ddufuɛat laxira, mi ara yeṭṭef deg ssayi l'avion direct ar Ǧudda. Direct ar Ǧudda. Bimeɛna lmiqat anda ara t-id-iɛeddi, ad t-id-iɛeddi deg l'avion. U lqubṭan n ṭṭaira, mi ara d-iqqim akka waḥed azgen ssaɛa, yettnebbih-d. Qrib ad nelḥeq ɣer lmiqat. Yettnebbih-d, ma qrib waḥed azgen ssaɛa, yettnebbih-d. Walihada, lɛali, lɛali, win ara d-iruḥen ssayi, mi ara d-iruḥ ɣer l'aéroport, wa d-iɛeddi mubacaratan ara d-iruḥ, libas-ines n liḥram, ad t-yels deg uxxam. Neɣ mi ara tleḥqeḍ dinna l'aéroport, kcem, els-it-id din deg l'aéroport. Din deg l'avion, sɛiḍ ara rebki, ulac lweqt. Ulac lweqt ad tekkseḍ liḥram-inek. Ma amkan ur k-ismeḥ ara. Illa akramakum Allah, balak ad d-nini lbit lma, ttḍeyyiqent, ttḍeyyiq-itt. Umeɛna ci tura ad tkecmeḍ ci tura bit lma, akramakum Allah, ad truḥeḍ ad telseḍ libas-inek n liḥram. Wa yiwen balak ur t-issin ara amek ad t-iles, umbeɛd, wayaki-ten bɣan ad kecmen bit lma. Yeɛni aql-ik txedmeḍ lɛibad deg ḍḍiq. Els-it-id deg l'aéroport, els libas-ik n liḥram, rnu setbeɛ-as aqendur, ur newwi uma d azuḥ. Mujarrad libas. Els aqendur-inek, neɣ els lqecc-inek, els lbista-inek, truḥeḍ teqqimeḍ. Mi ara k-d-yini lqebṭan, mazal azgen ssaɛa ad nelḥeq ɣer lmiqat, kkes kullec. Meḥḍurat liḥram ara d-dekreɣ mbeɛd. Tili-d dayen tujdeḍ, prêt. ولهذا هذه النقطة ayetma مهمة جدا. فرضا lqebṭan yenna-yak mazal, wakan ctiɣ ddawra lmurcidiya lɛeb. Lmurcidin ad ttnebbihen. Ttɛeddayen-d yiwen yiwen. Qrib ad nelḥeq ar lmiqat. Ma yella iɣfel lmurcid-nni terwi. فرضا igen, l'avion igen, lɛebd ad yeɛyu ad igen. Lqebṭan yenna-yak mazal azgen ssaɛa nelḥeq ar lmiqat, mi ara teqqimeḍ 5 dqayeq ad ɛawed ad d-idekker. Qrib ad nelḥeq ar lmiqat, l'avion 5 dqayeq. Rapide. Ilaq dinna مباشرة ad tebduḍ nniya-inek. لبيك اللهم حجا. Ma yella s lifrad, taqriban ussan ineggura ad tekcem s lifrad. والأفضل عند المالكية، الأفضل عند المالكية، خاصة mi ara d-iruḥ ineggura, ussan ineggura, الأفضل عند المالكية هو نسك الإفراد. لبيك اللهم حجا. لبيك اللهم حجا. Qqimen 2 jours, 3 jours, nruḥ ass-nni. Mi ara d-ifak lḥeǧ, tfuk lḥeǧ, tzemreḍ ad truḥeḍ ad texdmeḍ lɛumra. Tzemreḍ ad texdmeḍ lɛumra. Ama win i yellan mudda-ines tṭul, mazal 10 ayyam, فرضا, lɣaleb ayetma, lɣaleb ad ttruḥun s بنية التمتع. Kra ad ruḥeɣ ad xedmeɣ lɛumra, u ad qqimeɣ deg Mekka, tsemma ad qqimeɣ libre. Ur zmireɣ ara ad qqimeɣ s libas liḥram, meḥḍurat liḥram, ad ɛasseɣ iman. Lɣaleb ttruḥun s بنية التمتع. والتمتع والقران عليه هدي. التمتع والقران عليه هدي. أما الإفراد ulac ma d azuḥ fell-as. إذن nniɣ-d ayetma, tayi فيما يخص l'avion, win ad iruḥen مباشرة Mekka, lmiqat-ines d Lǧuḥfa. لأن yettruḥ ara, yettḥwaǧ ad iruḥ ar Lmadina. مباشرة Mekka ad iɛeddi deg Lǧuḥfa, ما يسمى برابغ, ad teqqim 160 kilu. ثم قال: وأهل اليمن يلملم. ميقات أهل اليمن هو يلملم. Yalamlam yellan tebɛed f Mekka Lmukarrama, tebɛed 54 kilumitr. وهي التي تسمى الآن السعدية، qqaren-as Sseɛdiya. Lyaman qerben, mi ara d-asen-d leḥqen ar lmiqat, 54 kilumitr, qerben. وميقات أهل نجد قرن، قرن المنازل. قرن المنازل yellan تسمى الآن حاليا qqaren-as السيل الكبير. السيل الكبير yellan tebɛed f Mekka 94 kilumitr. Tigi i d lmawaqit. ذا الحليفة، ذات عرق، يلملم، الجحفة، قرن المنازل. Llan من العلماء i d-iqqaren أنه win ara d-iruḥen مباشرة ar Ǧudda, qqaren-k maɛlic yuḥrim Ǧudda. بعض أهل العلم، بعض أهل العلم nnan-ak أنه Ǧudda يعتبر من المواقيت, llan wid i t-iǧewzen. ولكن غالبية العلماء qqaren-ak Ǧudda ليس ميقات. والأحوط أن يحرم الإنسان من حيث أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يحرم. L'avion, sinna. من الجحفة, tebduḍ nniya-inek, umbeɛd لبيك اللهم لبيك التلبية, والتلبية deg lweqt-nni ayetma zdeffir, من أعظم الذكر. Llan lɛibad ttneḥcamen. أعظم الذكر. بل ورد عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه ad ikebber u ad iɛeyyeḍ, يجهر: لبيك اللهم لبيك. Kra ma akken ttneḥcamen, لبيك اللهم لبيك. خاصة ma truḥeḍ ar Lmadina. U Lmadina ad terkbeḍ tafurgu am idayen d Mekka, tesɛiḍ 450 kilu. Yeɛni tesɛiḍ 7 swayeɛ ci d talbiya. 7 swayeɛ ad tesnuddam. Ad ilebbi akka مع من أفضل الذكر. التلبية. إذن ayetma, وهي بالنسبة للميقات. الآن ayetma سؤال. بالنسبة wid i ibeɛden, kul yiwen iǧɛel-as-d Ṛebbi. النبي عليه الصلاة والسلام icreɛ-as-d, حدد له ميقات. Kum-d-fkeɣ سؤال. بالنسبة لأهل مكة, wid i izedɣen deg Mekka, zedɣen deg Mekka d imawlan-is, من أين يحرمون؟ S ansi ara d-xedmen liḥram-nsen? Ibarek Ṛebbi. Iqqar-d النبي عليه الصلاة والسلام: يحرم من مكانه. يحرم من مكانه. Izdeɣ deg Mekka. S ansi ad yebdu liḥram-ines? Ad iruḥ am idayen d lmiqat, ad iruḥ am id Lǧuḥfa. deg uxxam-ines, ad idewwec, ad iles libas-is liḥram, labbayk Allahumma labbayk, ad iffeɣ. Subḥan Allah. Binnisba liḥaǧ ttamattuɛ, win i iruḥen biniyat ttamattuɛ, iruḥ ad ixdem lɛumra, tumma baɛda dalika ad iseṭṭel, yuḥil, u ad iqqim akka 10 ayyam, setta ayyam, ayen lweqt i iruḥ, tumma baɛda dalika ilḥeq-d mawsim lḥaǧ, 9 di lḥiǧǧa, s ara d-ixdem liḥram-ines, nafs ccay. Ad iqqel am akken min ahli Makka. Deg l'hôtel-ines, ad idewwec, ad iles libas-ines liḥram, labbayk Allahumma labbayk, ad iffeɣ ad iruḥ. Ad iqqel am akken kan d yiwen zi-sen min ahli Makka. Tura teqqim-d muckil, maɛlic, tayi ad tt-id-nebbeh. Xilla lɛibad steqsayen-iyi-d fell-as. U tili zzis, akken i s-qqaren, ǧidal d ameqqran. Xaṣṣatan d wiyakken ara d-ileḥqen ar dinna, ad xedmen, ur xeddmen ara, ma waḥid lmurcidi, ma. U mas'ala, akken i s-qqaren, mas'ala xilafiya, wa hiya mas'alat al-umra fi safratin waḥida. Lɛumra fi safratin waḥida. Ruḥeɣ ad xedmeɣ lɛumra deg yiwen n ssafar. Tekrar lɛumra fi safratin waḥida. Yeɛni ad ruḥeɣ ad xedmeɣ lɛumra, baɛd mi ara tfukkeɣ lɛumra, est-ce que maɛlic, iǧuz ad ɛawdeɣ lɛumra, qal matalan tesɛiḍ yiwen deg lḥiyyic yemmut, ruḥ-as-d ɛla lɛumra, tekrar lɛumra fi safratin waḥida. Min lɛulama i d-iqqaren annu deg laṣel, annu linsan mi ara iruḥ ad isafer, ad ixdem ɛumra waḥida. Wa nnan-ak akka annect-agi ur yetbin, lam yathbut ɛan nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, wala ɛan ṣṣaḥaba, wala ɛan ttabiɛin, annu, walakin min lɛulama i d-iqqaren yaǧuzu tekrar lɛumra fi safratin waḥida. Ad iruḥ ssafar, ad ixdem lɛumra, baɛd mi ara d-ifak lɛumra-ines, yiwen yesɛa baba-s, yiwen yesɛa yemma-s, naɛam, tkemmel kan, yiwen yesɛa xali-s, ibɛed ad iɛawed lɛumra. Min lɛulama qqaren-ak iǧuz. S ansi ara s-d-iɛawed lɛumra? Anda-t lmiqat-ines? Ha? Masjid Ɛica. Ad neǧǧ kan ad idden, ad nkemmel, in ca Allah tabaraka wa taɛala. Naɛam, tfeḍḍel. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إذن aytma, manasik lḥaǧ aytma, ومعرفة أركان الحج، ومعرفة شروط الوجوب، شروط الصحة، ومن الواجبات تعلمها. D lwaǧeb likulli waḥid aytma zi-neɣ ad issin akka annect-a. Iwacu aytma? Ttxiyel, kam min ḥaǧ, acḥal min ḥaǧ iruḥ iḥuǧǧ axxam n Ṛebbi, ixser idrimen, ixser idrimen, iɛetteb iman-is, iḥma lḥal, leɛtab, iqqel-d axxam-is, wala ḥaǧǧata lahu. Ttxiyel. Ixser idrimen-is, iɛetteb iman-is, iwella-d, ولم تكتب له حجة. Bisabab wacu? Bisabab كثرة الأخطاء llan ur ssinen ara arkan lḥaǧ. Mital waḥed ttakeɣ-t-id. Iṭru kter, iṭru bezzaf deg ussan n lḥeǧ. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d acu i d-yenna? الحج عرفة. كثير من الناس أنه ur ttilint بعض الأخطاء من الحجاج ur ttruḥun ara ɣer Ɛarafa. Yeqqim deg l'hôtel. Yeqqim deg l'hôtel. Ḥkiɣ-d yiwen في أحد مواسم الحج. Yenna-k iluɛa-yi-d bab n l'hôtel. Yenna-k nella deg Jabal Ɛarafa. Yenna-k iluɛa-yi-d bab n l'hôtel, yenna-k anda llakum, yenna-k atan teǧǧim yiwen lḥaǧ dagi deg l'hôtel dayni. Yenna-k qqareɣ-as ur tettruḥeḍ ara, yeqqar-ak nekk ad qqimeɣ. Ur d-taqaḍ i tesfehmeḍ أنه يضرك, ilaq ad tbeddeḍ Jabal Ɛarafa. Tumma anda ara tbeddeḍ? Jabal Ɛarafa وداخل حدود عرفة. كثير من الحجاج ttesriḥen خارج الحدود. Ma yella tbeddeḍ خارج الحدود، لا حجة لك. وقس، وقس، وقس على ذلك. Nenna-d من أركان الحج الإحرام. قال: ويحرم الحاج أو المعتمر بإثر صلاة فريضة أو نافلة، يقول: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد لله، وينوي الحج أو العمرة أو الحج والعمرة. بمعنى، mi ara tleḥqeḍ lmiqat, di Lḥulayfa. Matalan, wid ad ruḥen ar Lmadina, ad ruḥen di Lḥulayfa, Abyar Ɛli. Tleḥqeḍ, tettdewceḍ. Walafḍal, nekk qqareɣ daiman lafḍal, d lɛali, win ad ruḥen lḥeǧ d lɛumra, ɣtas deg l'hôtel-inek. Ihi, prépari-d iman-ik deg l'hôtel-inek. Ḥyun lɣaci, tma imagine tura wiyak ara d-yasen, ikla ddewcen ikl dinna. Awqar ad k-tṣuḥeḍ, awqar ad truḥeḍ, umbeɛd yiwen ur yessin ara ad iles libas-is liḥram. Heyyi-d iman-ik deg l'hôtel. Sin deg l'hôtel, sɛiḍ lweqt ad tdewceḍ, wa tekkseḍ ayen yellan ccɛer, la ibit, ayen yellan deg lɛawra-inek, tdewceḍ iman-ik biya, tekkseḍ libas-ik liḥram, wa truḥeḍ ar di Lḥulayfa, Abyar Ɛli. Mi ara truḥeḍ ar dinna, mubacaratan, truḥeḍ ad tẓalleḍ. Tḥewceḍ ara tdewceḍ, ad tafid tikla ccan-nni, l'encombrement-nni, ad ɛassen. Tili tepri. Mi ara truḥeḍ ar dinna, قال: ويؤمر الحاج أو المعتمر يحرم بإثر صلاة فريضة أو نافلة. Bimeɛna truḥeḍ, ilḥeq-ik-id lweqt n ṭṭhur. Ṣalat fariḍa. Ad tẓalleḍ di sunna lfariḍa. Mi ara teffɣeḍ, dinna ad tleḥqem, ad tebdum nniya. Ma yella tleḥqeḍ tufiḍ, yeɛni lfariḍa dayen tẓulleḍ, neɣ tẓullem-tt meqbel. Truḥem ar dinna, dayen tẓullem ṭṭhur. Acu ara txedmeḍ? Ad tẓalleḍ snat rkaɛit. Tẓalleḍ snat rkaɛit. Wa teffɣem. Dinna ad tebdu nniya. Généralement, mi ara tleḥqem, beddun zdaxel ufurgu. Iwacu? Llan lɛibad imeqqranen ur ssinen ara. Wa akum-d-yini, ɛawdemt, inimt, ɛawdemt, ḥaca ma dayen tebda, ad bdun nniya-ines. ثم يقول: لبيك اللهم لبيك، وينوي من أراد من حج أو عمرة. Dayi ad tebdu nniya. ثم dayi tura ayetma, dayi ara tsipariḍ nniya-inek, s wacu ara tkecmeḍ lḥeǧǧ-inek. Wa nniɣ-d anwaɛ lḥeǧǧ daiman: الإفراد، القران، التمتع. Ma yella tebɣiḍ ad tkecmeḍ بنية الإفراد، لبيك اللهم حجا. Kki ad ruḥeɣ direct ad ḥuǧǧeɣ. لبيك اللهم حجا. Ma yella tebɣiḍ ad tkecmeḍ بنية القران, bimeɛna lqiran, ad tawiḍ lɛumra d lḥeǧǧ, ur tessipariḍ ara, ur gar-asen, teqqimeḍ akken muḥrim. لبيك اللهم عمرة, ruḥeɣ ad xedmeɣ lɛumra-inu, mi ara d-fakeɣ lɛumra-inu, ad qqimeɣ s libas liḥram, ḥaca ma dayen uliɣ ɣer Ǧabal Ɛarafa. Ma xedmeɣ bniyat ttamattuɛ, d acu ara d-iniɣ? Niyat lqiran, ad d-iniɣ: لبيك اللهم عمرة وحجا. I snat akken lwaḥid. Ma yella bniyat ttamattuɛ, لبيك اللهم عمرة. Nniya n lḥeǧǧ ur qrib ad tt-xedmeɣ. Asmi ara din lliɣ dinna. Ad d-nini faraḍan iruḥ بنية الإفراد. لبيك اللهم، تنوي deg wul-ik, نية محلها القلب, lmeḥal-ines d ul, wa thedreḍ. لبيك اللهم حجا، لا رياء فيها ولا سمعة. وتشترط. مهم جدا تشترط. الاشتراط bac ad t-id-teshum. كل حال, nniɣ-d dawr lmurcidin, leɛben dawr akken annect-a mliḥ. Balak ad tesweḍ الاشتراط. مهم جدا. Wa kem-d-fkeɣ d acu d ahamiyya-ines. Tcerṭeḍ. D acu d الاشتراط-agi? يا ربي، وإن حبسني حابس فمحلي حيث حبستني. Ur teɛlimeḍ ara d acu ara d-iḍrun dinna. Ur teɛlimeḍ ara d acu ara d-iḍrun. Balak ad tehlkeḍ, ur tzemreḍ ara ad tkemmleḍ lḥeǧǧ-inek. Balak ad d-yili kra, ur tzemreḍ ara ad tkemmleḍ lḥeǧǧ-inek. Fa ya Rebbi, ma yella iḍra-d kra ur kemmleɣ ara lḥeǧǧ-inu, xlaṣ, Rebbi ur k-ittḥasab ara. فمحلي, amkan-iw anda ur ttkemmileɣ ara, فمحلي حيث حبستني. Wacu d-nniɣ ay aytma, الاشتراط مهم جدا. Kum-d-fkeɣ mital. Ṭṭrun-asen-t i xilla lɛibad, جهلا. وكان من المفروض العبد, nniɣ-d ay aytma, ad ijtahd, ad iqra, ad iḥḍer ddawrat ttekwiniya tedribiya n lḥeǧǧ, ad iseqsi lmurcidin, ad nebbhen, مهم جدا ay aytma. Yiwet n tmeṭṭut ay aytma, truḥ ɣer lḥeǧǧ, netta waḥid urgaz-is. Truḥ ɣer lḥeǧǧ, nettat waḥid urgaz-is. Iqedder-d Rebbi lɛalamin, immut urgaz-is. Immut. Twella-d. Ur tkemmel ara lḥeǧǧ-ines. Twella-d. Bimeɛna mi twella, ur tectarṭ ara. Ur tenna ara: وإن حبسني حابس فمحلي حيث حبستني. Teɛrem d acu meɛna ma yella ur tectarṭ ara, ur tkemmleḍ ara lḥeǧǧ-inek, twalaḍ-d ara daya, d acu meɛna lḥaǧa? Ad teqqimeḍ muḥrim. Ad teqqimeḍ muḥrim. D leḥram fell-ak ad tɣerbeḍ tameṭṭut-ik, d leḥram fell-ak meḥḍurat l-iḥram, ara d-tkreḍ baɛd dalik, ad teqqimeḍ s libas-is n liḥram. Lɛebd yellan iǧhel, irreẓ libas-is n liḥram. Ad yawi ddenb d ameqqran. وعليه فدية, wa s-d-iɛawed. ولهذا مهم جدا aytma kan ctayi. ثم بعد ذلك قال: ويؤمر أن يغتسل عند الإحرام. Tma d yiwet sdeffir. ويؤمر أن يغتسل عند الإحرام قبل أن يحرم ويتجرد من مخيط الثياب. D ayen nekcem meḥḍurat l-iḥram. Bimeɛna uqbel ad telseḍ libas-inek n liḥram, tdewceḍ, tekkseḍ ccɛer-nni yellan deg libiṭ, ccɛer-nni yellan deg lɛawra-inek, tesdewceḍ bya. Ma tebɣiḍ ad tekkseḍ icaren-ik, maɛlic, ma tebɣiḍ ad texdmeḍ rriḥa, maɛlic, ulac ula d kra. Libas-inek n liḥram, balak ad s-texdmeḍ rriḥa, balak ad s-texdmeḍ lmesk, balak ad s-texdmeḍ lḥaǧa akka s-titin kan ttriḥa. ممنوع، من محظورات الإحرام الطيب. من محظورات الإحرام الطيب والمسك. Memnuɛ liḥram-inek ad t-tesṭuciḍ s kra. Ǧǧet akken. Mi ara telseḍ libas-inek n liḥram, ثم ad tkecmeḍ teɛqid niyat liḥram, ad d-asent meḥḍurat liḥram. Lḥaǧa tamezwart, ibda-tt-id, yenna-yak: ويتجرد من مخيط الثياب. Tayi d lqaɛida. كل مخيط. شو معناتها مخيط؟ كل ما يفصل على عضو. Ayen yellan yettwaxaṭ, yettwafeṣṣel deg lɛuḍu. Mačči meɛnata ayen yesɛan lxiṭ, wa illa liḥram-nni s wacu i t-id-xedmen? D lxiṭ merra. وإنما المقصود أي لباس yettwafeṣṣel deg lɛuḍu waxiṭ. Memnuɛ, bimeɛna d leḥram ad xedmeɣ quluswa, d leḥram ad xedmeɣ taɛmamt, d leḥram ad xedmeɣ takaskiṭ, d leḥram ad lseɣ aqendur, ad lseɣ atriku, ad lseɣ aserwal, ملابس داخلية. Akken i k-id-ixleq Rebbi. D tayi i yesɛan, neɣ xaṭi? D leḥram, d leḥram, d leḥram, la, akken i k-id-ixleq Rebbi. Telseḍ libas-ik n liḥram. Akken ara teqqimeḍ. D leḥram fell-ak بعد ذلك، مجرد texdmeḍ nniya, لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم حج عمرة, texdmeḍ tkecmeḍ nniya, d leḥram fell-ak ad tseṭṭleḍ. Wala ad tekkseḍ anẓad deg ccɛer-ik, wala ad tekkseḍ anẓad deg tamart-ik, d leḥram fell-ak. يحرم منعا باتا، محظورات الإحرام. D leḥram fell-ak تسجر طيرا. Tafeḍ ṭṭir, t-id-tesrewleḍ. D leḥram fell-ak. بلد آمن. بلد الحرام. بلد آمن. Ḍayṭit wana. D leḥram fell-ak ṣṣayd. D leḥram fell-ak ṣṣayd. التقاط لقطة. Tufiḍ kra, tesdam ara, ǧǧet din. Teɛlem aytma, ussan-agi kan akka, waqila deg Remḍan-agi, neɣ sdeffir akka, iɛedda yiwen, ikcem ar lḥebs, ssebba wakken yeddem luqaṭa. Ur teddam ara, tufiḍ kra, ǧǧet din. Ur teddam ara. Iddem-itt-id s nniya meskin, bac ad iḥuf imawlan-is. Ṭṭfen-t-id deg les caméras, wwin-t ar lḥebs. Acu txedmeḍ zik? Tukerḍa. Tukerḍa-tt. Ur d-ihedder ara did-k xaṭi ad tḥufuɣ. Ur teddam ara. Ǧǧet din. Sɛan imawlan-nsen. Illa مكتب خاص بالضائعات. مكتب خاص. Ayen i iruḥen, ad t-seqsi ar dinna. Iruḥ-iyi kada, iruḥ-iyi kada, ad t-yaf din. Llan imawlan-is i yetteddamen, srusin dinna. Lluqaṭa, aytma. بالنسبة كذلك aytma, أما المخيط aytma, tesfehmeɣ acu meɛna مخيط, هو كل ما فصل على عضو. Walakin, lḥaǧa tufiḍ tesɛa lxiṭ. Mačči wayen lmeqṣud. Zemreɣ ad awiɣ lḥizam. Lḥizam-nni i xeddmen tura akka, bac wid yettɣel ara liḥram. Zzi-s lxiṭ lḥizam-nni. Ttwaxiṭ neɣ xaṭi? Yeǧuz neɣ xaṭi? Ha? Yeǧuz. Mačči meɛnata ayen yesɛan lxiṭ. عادي جدا. Sɛiɣ ssaɛa, ad xedmeɣ ssaɛa, normal ssaɛa-nni tesɛa lxiṭ. عادي جدا. Xedmeɣ nnwaḍer. عادي جدا. Ad lseɣ les claquettes. Les claquettes ttwaxaṭen. Ma yella ṣṣebbaṭ xaṭi, ayen iɛeddan سفل الكعبين يعتبر مفصل. Ttals les claquettes, les claquettes. Les claquettes-nni ad tafeḍ ttwaxiṭ. Yeǧuz neɣ xaṭi? عادي جدا. ليس كل ما فيه خيط، وإنما كل ما خيط على عضو. Wa d lmeqṣud. كل ما خيط على عضو. كذلك aytma, bac kan ad nkemmel محظورات الإحرام-agi, wa nkemmel, nenna-d aytma rriḥa. Xedmet ara rriḥa. Teqqareḍ wa di taqerɛant n lmesk. Ma yella tecfiḍ tidi kan akka ad xedmeɣ. ممنوع. محظورات الإحرام، ممنوع. عقد النكاح أو الخطبة. عقد النكاح أو الخطبة. Temlaqaḍ yiwen akka dagi Lezzayer dayi, wala ittabaɛ-ik-id acḥal aya, yettḥuf ad yawi illi-k. Imlaq-ik-id deg leḥram, amek a lḥaǧ tura ur yi-ttakeḍ ara tura? Uqra-yak-tt illi-k. Atan da fkiɣ-ak-tt-id. ممنوع. محظورات الإحرام، عقد نكاح أو خطبة، ممنوع. قطع الشجر داخل الحدود، داخل حدود الحرم، سواء كان محرم أو غير محرم. Lḥudud ay aytma tura, كثير من الناس ay aytma لا يراعون حرمة الحرم. Wallahi ay aytma ad teẓrem leɛǧeb. Leɛǧeb. Wayi yettkeyyif, wayi yettcummu. Aql-ik daxel ḥudud lḥaram. Taɛt anda i d-ibeddu daxel ḥudud lḥaram? Aql-ik deg lḥaram. Taqriban, mi ara uqbel ad tekcem Makka, ttafem tiplakin. حدود الحرم. Tekcem ḥudud lḥaram. Iwacu? لأن dinna ay aytma yesɛa mas'ala yiṭen, mas'alat ttalbiya. Ad nelḥeq ɣur-s, in ca Allah. Awqar ad iḥbes linsan ttalbiya. هل عند دخول مكة أو عند الطواف؟ Ad nelḥeq ɣur-s, in ca Allah. بالنسبة للنساء, i lxalat, ad xedment merra ayen yexdem urgaz, زيادة على ذلك لباس القفازين أو لباس النقاب أو البرقع. Wayi daɣen من محظورات الإحرام بالنسبة للنساء. على كل، lweqt idda cwiya. إن شاء الله تبارك وتعالى, deg dders i d-iteddun ad nkemmel, إن شاء الله, من مناسك الحج. أكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم.